métro, replié sur mon siège. À chaque arrêt brutal, je me sens pris au piège. Comment vaincre le trac du métro de Paris? Comment le transcender sans en être mari? Ne remplace-t-il pas un village par trop morne, malgré les œuvres d'art dont chaque année il s'orne? Au diable les grésillements des moteurs déclassés qui heurtent mes oreilles trop longtemps délaissées. Car Zeus m'en joint de pincer ma guitare pour prouver mon génie intact et sans retard. Pour une fois, enfin, je m'affirmais poète devant des compagnons pensées obsolètes. Car il me faut imposer clarté et poésie là où par la tristesse je me trouve saisi. Devenu régulier, le rythme du train m'endort. Je croyais l'attraper mais il survit encore. Des passagers déçus feignent l'indifférence qu'autres font les jolis cœurs malgré leur impuissance. Tout à coup un éclair zèbre la rame entière. Me voilà proférant des remontes transalpières. Voyageur, ton cerveau déborde d'idées nouvelles. Est-ce une fin pour toi d'en remplir les poubelles? La vitesse reprend, on ne voit plus le port. L'inspiration s'éveille et s'éveille à mon corps. Les lueurs des wagons tracent des raies de haine. Voyageur complexé, je ressasse mes peines. Timide et hésitant, embrouillé dans les gares, je me crois menacé par un simple regard. Mais mon cœur frémissant brûle comme un soleil. Tel un fervent bouddhiste, je ressens l'éveil. Des ondes vaporeuses me traversent la tête. La musique de Zeus berce mes oreillettes. Et les humains se plongent dans un autre univers où les gangs et les gongs ont un aspect ludaire. J'ai alors bien compris que les meilleures étoiles me guidaient dans l'espace et balisaient ma toile. Trop jeune pour être un dieu, trop tendre pour être un homme, je partageais mes drames en traits égales le somme. Et pour que j'accède, assume ses desseins, devais-je supporter les piqûres du destin ?